i'r sesiwn fan, diolch yn fawr yn dod. Fel yw'n siarad sef dwi'n gorllewin yn Sbaeneg yn Brifysgol Caerdydd. A oedd hwn i ddiddordeb yn siarad am gysylltiad falle gyda Sbaeneg a yr ardal hon. A diddordeb i edrych ar stori am blant o Gwlad y Basg, ddaeth draw i Gymru yn 30au. A yn gefnogaeth y gawsant y cymoedd, trafod hwnna'n tad yn ddysgu'r, jyst y gymoedd y Rhondda. Falle bod chi'n gwybod tipyn am y stori yna'n barod. Mae'n lawer o waith wedi cael ei wneud dros y blynyddoedd, gwaith hanesyddol lle gyfan. Ni'n gwybod llawer am y cysylltiad rhwng yr ardal yma a'r llygad rhywant yn ardal yn enghraifft, yr nifer o bobl aeth i ymladd yn Sbaen. Mae gen i ryw fath o wybodaeth ar y blant a pawb daeth draw i cartrefi y gwaith wedi cael ei gyhoeddi yn enghraifft a'r cartref yn ddechrau yn gyfnodau yr enghraifft. A dyn nhw'n gwybod am yna lawer o waith hanes lleol wedi cael ei wneud a'r enghraifft y cartref yn leol. Ac yn gymdeithasau hanes lleol yn yr ardal yma hefyd, dwi'n rhedeg swyniau am gyngherddau neu am pêl-droed ddigwyddodd. Felly mae'n jyst eisiau mynd nôl i edrych yn hynna yn beth bach yn manwl, ac edrych ar sut ddigwyddodd hyn, pa fath o gefnogaeth beth nhw. Beth mae hwnna'n beth nhw'n meddwl amdano hwnna erbyn heddiw. Felly dyna oedd y syniad tu ôl i roi ar hyn yn lle gyda. Roeddwn ni wrth y modd yn gwybod os ydych chi gysylltiad gyda'r ardal, falle yn gwybod hanesau eich hunain, falle bod rhywun yn eich teuluoedd yn ffrindiau. Wedi bod yn rhan o'r mudiadau yma, falle wedi cymryd rhan o'r rhai weithgareddau, wedi clywed storiau lleol. Os oes gyda chi unrhyw reswm i wneud yn mwynhau clywed wrthych chi drwy'r ysgol. Felly, dwi'n mynd i ddechrau, dyma lun o y plant yn cartref yn Rhaeadr. Dyma wedi'r ffocws yn edrych yma hefyd, sef cartref plant yn Rhaeadr a'r teithio wrthyn nhw i'r ardal yma. Ac yn benodol i edrych ar waith yr athro Saesneg wedi dweud yn rhedeg yn y cartref, sef y cwrdd wedi dod o'r dros i enw yma. Wedi cyfieithu llawer o bethau o'r Sbaeneg yn Gymraeg, wedi ysgrifennu tipyn hefyd yn y wasg yn fawr. A dyma'r person sydd yn gwybod fi yn y cefn fan hyn. Person diddorol oherwydd nath astudio ieithoedd yn Brifysgol Caerdydd, felly wrth gwrs fe'n neud yn fawr yn cysylltiad arbennig gyda'n hadran ni'n benodol. Dyna edrych yn ôl yn ysgrifau fe, oedd yn mir wedi gwneud gwaith ei dda yn y ysgol. A beth sy'n gyda'n hynny, creu o wirfoddolwyr oedd yn rhedeg y cartref plant yn Caerdydd. Roedd Gwlad y Basg yn pedwar cael ei dau ar y waith, a 10 sut yn wythnos, ond roedd yn ôl at y stori hwnna. Felly, be yn chreuo'r gwaith busnes am te? Wel, yn siŵr bod chi'n gwybod rhywbeth am gefnogi'r cyfnod yma. I fynd ôl nawr yn gwybod 1937, jyst cyn yr ail rhyfel byd, a cyfnod o cyffredus yn hanes Sbaen, oherwydd roedd Rhyfel Cartref wedi torri allan yna. Ac erbyn y blwyddyn, erbyn 1937, daeth tro yn lefer, dwi'n meddwl, yn dinistyr yn y Rhyfel Cartref, gan fod, dwi'n gwybod faint chi'n gwybod yn hanes, felly y ddinoedd Cefnogaeth Franco wedi cael cymorth o ddiwrth yr Almaen, o ddiwrth Hitler ac o ddiwrth Rhydeg, Mussolini, i darlledu trefi gyda bomau yn awyrenau. Dyna ni'n meddwl hefyd bod hwn ddim yn rhywbeth newydd, ond ar y cyfnod, dyma'r tro cyntaf i awyrenau gael ei ddefnyddio i fomio targedau civic yn hanes Ewrop. Ac
beth ddigwyddodd oedd bod wedi targedu dref fath o gefnogaeth sydd yn Gwlad y Basg. Tref farchnad sydd yn efo hanesyddol, oherwydd mae'n gysylltiedig â Gwlad y Basg. Yn y goediau berfer yna, yna y teulu yn Sbaen ar y dan gyflogaeth yn enghraifft I ddechrau hanesyddol Gwlad y Basg. Felly, cymoedd yn agos at ganol bobl, hefyd bod yn jyst y dref farchnad. A beth ddigwyddodd yn erbyn 1937 oedd unwaith awlenau'r arwain a'r hanesyddol ffomio y tref. Ac ddysgu'r cynllun gweld y rai yn lluniau hynna. Oedd yn hyd I weld yn Rhyfel Cartref o gwbl ar y pwynt yna. Falle bod chi'n wedi gyfarwydd a darlun gath I wneud gan Pablo Casio yn 1937 sydd yn edrych ar y dynistedd yna. Mae wedi dod yn fyd enwog busnes. Gafodd y darlun yna gadw'n Ffrainc, oedd yn hawl gyda'r dod yn ôl I Sbaen. Ond mae'n ôl yn Sbaen yn ei heddiw. Felly, dyna cefndir y steisio bod yn Rhyfel Cartref rhwng wladwriaeth oedd newydd a wedi trio sefydlu ei hunan gwiriniaeth lwyddiannus. Yn ysodiad wedyn gan grŵp o fyddin, gweithio'n Harfer yn Hyndraw gan Cymunedol Ffranco, yn teimlo bod syniadau gwirioneithol yn mynd yn rhy bell yn Sbaen ac yn fod yn bygythiad I ddyfodol y wlad. A dyna rheswm pam sydd gen I Rhyfel Cartref. Meddwyr y wlad yma wedi gwrthod y mater drwy danfon y myryd yn figwraidd, ond unigolyn ar wedyn y chymunedau wedi danfon milwyr yma yn awr y gaeth yn ymwladol. Felly, yr ymwybyddiaeth o'r Rhyfel Cartref yn barod yn fan hyn yn yr ardal yma. Oherwydd nhw'n gwybod yn bobl, yn arbennig trwy y gwaith cymunedol, y gwaith awyr a ffederasiwn y glowyr, oedd yn weithgar iawn yn siarad am beth yn wedi bod yn digwydd yn Sbaen. Chymod, chi'n aml yn meddwl, beth yw pobl yn gwybod am beth yn digwydd yn y wlad. Faint I ni'n gwybod heddiw fan hyn am beth sy'n digwydd yn Sbaen, yw sôn am ddod yn 1930. Ond pan chi'n edrych ar waith a fe newydd yn cyflwyno ar gyfnod, mae'n syfrdan o'n faint o ddealltwriaeth oedd gan bobl o'r cyfnod, ac faint oedd yn meddwl yn gwys amdano fe. Cyn dyna'r cyfnod yn erbyn 1937 bomio yn dinas Gefnogaeth. Wel wedyn, oherwydd yn amlwg y peregryn I deuluoedd blant I bobl gyffredin, fe dechreuodd eto gwrthofalwyr yn elusennol, feddwl am sut I achub pobl, ac yn benodol I achub plant. Erbyn heddiw, edrych ar archifau yn Gwlad y Basg, mae gynnon ni fath o syniad dros 30,000 o bobl wedi gallu gadael Gwlad y Basg yn y cyfnod yma. Wrth gwrs, dwi'n gwybod yn union faint. Ond yn sôn am y wlad yma, yn gwrthod yn hefyd, ond fe gwrdodd grŵp o bobl oedd yn gallu siarad yn y tŷ gyffredin, ac yn siarad mewn cymdeithasau I godi arian, I ddanfon cwch, I ddod â phlant allan o Gwlad y Basg. A mae'n nifer o hanesion dan o'r Cymru yn ei blith nhw. Mae gen o'r George yr enghraifft yn ei llawer o waith yma gyda gwthio wleidyddoliaeth cymoedd. Nawr, oedd hwn ddim yn hawdd roedd y Llywodraeth Prydain ddim hyd yn oed eisiau danfon llongiau I warchod llongiau yn dod allan. Felly, bod chi'n gwybod ddim bach yn hanes, chi'n gwybod llongiau yn ysnachu gyda'r Gwlad y Basg yn y cyfnod yma. Beth bynnag, I dorri'r stori hir yn fyr, fe ddorwyd cais I weld faint o blant a theuluoedd fydde a diddordeb mewn dod I Brydain. A fe wnaeth 10,000 o bobl yn gwneud cais. Yn y pendraw, fe lwyddon nhw I ddod â 3,100 o blant o'r wlad ac yn ogystal â ni pobl wedi cael ei ôl o athrawon yn nyrsys yn ymlaen. A falle bod chi'n gwybod
hanes y llong, nes y safana, yn gadel Gwlad y Basg felly yn mis Mai 1937. Taith ofnadwy dros Brifysgol ac yn cyrraedd yn y pendraw wedyn yn docio yn Southampton yn Lloegr. So beth oedd gynnyn nhw fyna, oedd nhw wedi rhoi gwersyll dros dro i dderbyn y plant yna gyd. Chi'n meddwl yn y nifer yna, bron i 40,000 o blant yn cyrraedd gwersyll wedi cael ei ariannu drwy elusen yn unig. Roedd Llywodraeth Prydain ddim yn rhoi hynny o gwbl. A wedyn, beth oedd gynnyn nhw'n gwneud, oedd dosbarthu'r plant rhwng cartrefi gwahanol. Eto, yn hollol ar draen diwylliant elusen, ac oedd tua 90 o'r cartrefi yma dros Prydain, a 4 o'r rheini yng Nghymru. Sut ydyn nhw wedi cael yr arian eto, Ffederasiwn y Glywyd yn arbennig yn ei Cymru yn codi arian waith gymunedol ac y blaid llafur yn arbennig, ond hefyd i'n ei honno. Felly dyma'r cartre gan ei sefydlu yn Herleon, ac wrth gwrs roedd angen staff roedd angen ffeindio bobl yn gyflym iawn, a ysgrifennwyd at Sir y Cwr. Nawr, oedd Sir y Cwr wedi crafio o Brifysgol Caerdydd, fi'n gweld i dysgu fe, wedi mynd i deithio ar ôl crafio, a wedi bod i dysgu yn Ffrainc, wedi teithio i'r Almaen, ac wedi cyrraedd Sbaen erbyn dechrau 30au. Oedd yn siarad Ffrangeg a Sbaeneg, ac oedd gyda fe ddiddordeb mawr yn holl dros newid gwleidyddol oedd yn digwydd yn unol o'r pryd. Roedd e wedi gweld a'i ddygad ei hunan beth oedd yn digwydd yn yr Almaen a Tia, oedd wedi gweld beth oedd yn digwydd yn Ffrainc, ac oedd e yn Sbaen tua 1934 pe fuodd llawer iawn o ymosodiadau a therfus. Ac yn benodol 1934, roedd yna streic glowyr fawr yn ymwneud y wlad yn Swyrias. A fe ysgrifennwyd hwn nôl i'r wlad yma i sôn amdano fe. Gwrs sy'n gallu dychmygu pobl y wlad yma yn deall, yn darllen am streic glowyr a dioddefaid ac amodau gwaith difrifol yn Sbaen, ac yn gallu uniaethu falle gyda hynny. Beth bynnag, fe fydd rhaid iddo fe adael Sbaen yn 1936 oherwydd gwneud rhyfel. Ac oedd gyda fe ddim dewis yn gwneud gwir, oedd Llywodraeth Prydain wedi gwneud yn bendant, yn hollol glir o rhaid i Brydeinig yn edrych. Felly fydd nôl yn y wlad yma, a wir, fe ddeth cais i dyma swydd i ti yn dysgu Saesneg gyda'n wlad o waith o wlad y waith, ti'n athro Saesneg, roedd yn aelod o waith gymunedol, gyda'n ddiddordeb mawr yn digwydd yn Sbaen, a fe ath i weithio yn cartre. Yn dant yn sydd yn wythnos. Nawr, roedd y cartref oedd yn amcamgyrchu, ac wedi gwir yn ddiddorol meddwl, amcamgyrchu'r cyntaf yr ei bobl na ddod ar plant o Gwlad y Basg, oedd yn fe'n costio swllt yr wythnos i edrych ar ôl y plentyn. Lle roedd Llywodraeth Prydain wedi ar gyfrif, sy'n costio 10 swllt yn edrych ar ôl y plentyn. Beth bynnag, cost tredig cartref Caerleon oedd 35 pint yr wythnos, ac oedd nhw wedi llwyddo i gasglu dipyn o arian i gynnal 20 pint yr wythnos yn barod. Yn fawr, yn nawr yn cael ei gwneud, so llawer iawn. Felly roedd angen 15 pint o wythnos arno i gynnal y plant. Erbyn hyn, a fe greiddo 56 o wlad y cartref yn Orffennaf 1937. Felly, dyna'r broblem gyda 56 plant, roedd angen edrych yn hôl nhw, ond roedd wedi dod yn amlwg i ddiweddu, llawer o'n nhw wedi cael gysgaru yr wrth y teulu o'r Gwlad y Basg. Roedd rhaid i chi ymdopi ar hwnna yn ogystal â codi arian. Ac roedd Cwr yn weithgar yn ysgrifennu at y waith Gymraeg yn sôn am y problemau, ac yn trio dangos i bobl bod beth yn digwydd yn Sbaen, yn ei gweld gyda, mynd i digwydd yn ei newid yn gwrs yn affer, yn rhaid yn byd. Mynd i dal egni bob dydd o'r Sbaenwyr, nid yn unig yn ymddiffyn hunan, ond yn ymddiffyn hunan hefyd. Dywedodd Hitler ei hun ei fod am ei Ffranco eraill yn gyfer yn ein cael gafel a fwy mae'n neu yn Sbaen.
Gwyddor wrth gwrs yn y rhyfel nesaf yma yn mwy na'n hyn. Mae'n mynd yn hollol ni, dyna'n gwybod hefyd edrych yn ôl, y dyna'r hesol oedd mwyn cael defnyddio'r crau mwynau yn Sbaen ar gyfer y blaen rhyfel byd. Felly, oedd yn gwybod beth oedd yn digwydd, ac oedd yn gwneud hynny yn eglur. Yn syndod hefyd mi edrych yn ôl ar y gwaith yma, gymaint o ddealltwriaeth yn ymwneud cyfnod. Yn y cyfnod yma, roedd pobl yn barod yn trio codi arian ar gyfer Sbaen. Oedd yn gwybod amdano fe. Mae'n enghreifftiau ar y cyfer o docynnau codi arian ar gyfer bwyd neu waith. Neu fydd newyddion ffilm yn cael ei ysbysir i hwn am ffilm am beth yn digwydd yn Sbaen yn cael ei ddangos yn Gymraeg. Tan y pan di actually saith tipyn o ddadl wedi bod, ond werthu baneri bach codi arian yn Sbaen. Bydd un llythyr yn dweud, o na, cewch chi ddim yn allan i codi digon arian yn yr ardal yma'n barod, ac wedi nhw'n cyfnod o godi eu cymoedd, chi chewch chi ddim yn allan werthu baneri. A mae'n lythyr arall yn dweud, ac mellai bod chi ddim yn rwy'n cyhoeddus, gallwch chi mynd ymlaen. Felly mae'n ddiddorol i weld, yr ymdrechion yn cael ei wneud nôl yn barod yn cyfnod. Felly dyma un o'r plant ddaeth i Gymruon a'r athrawon Gymruon a'r pwyllgor gwaith yn trefnu. Chofiwch yn y byd y waith elusennol. Un o'r pethau neithiwr nath y plant oedd cynnal cyngherdau. Cynnal cyngherdau, dweud y gwir, yn prif ffordd yn ennill arian, a hefyd chwarae gemau pêl-droed elusennol. A dweud y gwir, oedd tîm Gwlad y Basg mor dda, bydden nhw'n yn cael eu hofni yn y cylch, gan bod nhw'n morfyn i gyfeithus. Nawr, pan ych chi'n edrych ar gartref y plant yn Rhyden, mae'n enghreifftiau wedi hefyd digwydd yna hefyd. Ond mae'n rhaid i ddweud, mae'r nifer sy'n cael ei gynnal yn yr ardal yma yn sefydlog. I ddechrau da ni yma, yn mis Mae'n yn dechrau chi bod yn un o'r gweithwyr, yn un o'r erthyr, i fod y sylw at rhywbeth yn Sbaen. Na, rydyn nhw'n ar y pennar. Na, rydyn nhw'n Paris. Yn arall, wedyn yma. Wedyn, gefnogaeth yn yr un pryd. Bydd y cyfarfod wedyn gyda mae'n George. Mae'n debyg bod y plant wedi darlunio yn y llun o mae'n George. Ac mae'n ffaner y maner Gwlad y Basg yn gyfeirio yna. A dwi'n wedi gweld llun hwn eto, yn sydd yn hoffi gweld. Ac un o'r bechgyn bach yn sefio sef yn ei weld eto. Mae'n feddwl eto fel oedd y cartref wedi trio meithrin sgiliau y plant. Un arall wedyn yn i'r gweithio yn hyfynydd, yn siarad yn gynharach, yn mod diddorol i wybod, sy'n rhywun pobl yn rhywun teulu wedi bod yn rhan o'r gweithio yma. Cyffordd cyhoeddus wedyn yn rhan. Erbyn Rhagfyr 1908, cymunededig, mareithog, ar gyfer y bobl hynny oedd yn dychwelyd yn Sbaen wrth i gael yn ardal. Erbyn hyn, erbyn 38, roedd Cymru wedi dechrau dod yn ôl. Ac ymhlith y gynulleidfa roedd criw o'r Gwlad y Basg yn cael. Ac wrth gwrs, fe arfer yn gyntaf yn bod yr arweinwyr amlwg. Hwylws yn siarad, bydd yma, fel wedi gwybod gyfeillion yma, wedi yma, nid yn unig yn Sbaen, ond yn ar y byd i gyd. A Deyrnas Addysg Cynnal wedi gwneud tipyn o waith ar y digwyddiad yna. Yn y Diwylliant yn eithriadau yn hyn trwy'r gwaith. Nawr, gŵl yn ogystal â trefnu gyngherdau yma, chi'n gallu gweld falle i gefndir Cymraeg yn y trwyddol yn hyn. Roedd yn gwirionedd fel wedi dweud yn athro Saesneg yn byw dramor, ond yn dod o deulu dad yn unidog gyda'r ddiffer. Roedd wedi cael ei godi yn Diwylliant Cymraeg yn farw perfformio yn wneud at y Steddfod trwyddolwyd. Felly mae e'n man o wahaniaeth yn lefel ymwneud falle ar gyngherdau gen yna i gymau cartref arall yn Rhyden yn y cyfnod.
Nawr, roedd Cwl yn ddifewn ar drafod yn sgrifennu yn y cyfrolau yn cyfnod, yn gael cyngor diwylliant Llywodraeth Prydain yn gyngor Pontius Pilate. Ac fe ysgrifennodd ddaeth yn yr enwog ac yn hen, trychio i'w ysgadu yn wersi Gymru, yn sôn at ni sylw Cymru Gymraeg at y tebygrwydd rhwng Gwlad y Basg a Chymru. Roedd tipyn o ddadlen ffynachol wedi bod oherwydd beth oedd e'n Cwl yn gweld yn diffyg Plaid Cymru yn enghraifft i siarad allan a chymdeimlo beth gwyddodd yn Gymru ca. Wedi gwrth os gyda'r llythyr wedi nôl a wedi bod at y ddagn yma. Wrth gwrs, Plaid Cymru wedi newid yma am ei safbwynt, ond Cwl yn un o'r bobl yn yna siarad allan i ddim sylw pa mor nad yw'n dyn o'r hyn. Mae'n obeithio yn yr ethnolog i Ffranc yn cael ei drechu yn Pendraw, a na fi yn rhaid damwain y plant yn Gwlad y Basg adref i ddysgu trechu i'r Ffranc. Nawr, gath y plant yna i damwain allan am 3 mis i ddechrau da. Dyna'r syniad. Ond wrth gwrs, bod y rhyfel yn mynd ymlaen, a Ffranc ond ydyn fwy fydd gyfieithus. Oedd y sefyllfa teulu o'r plant yn mynd mwy o mwy difrifo fel oedd y rhyfel yn mynd ymlaen. Sgol y Davies Gyfennu, gyfieithu nationale enghraifft, ac yn gorffen gyda rhyw ddydd pan bydd tan belenu'n syffio ac ystod Cymru fel y syfiesod ar gefnogaeth y Gwladol, fe ddaw'r pobl Cymru'n ddeall neges internationale, diffrwch a ffynedigon deia. Ac mae'n ddiddorol nawr i edrych yn ôl, ysgrifennu nawr i 1938, a'r flwyddyn wedyn, yn union yn siarad amdano y dechrau'r elfennwyd a Gwlad y Basg yma. Nawr, un o'r bethau naeth arall wrth i godi arian ar ardal yma'n cefnogi oedd cyhoeddi cylchgrawn bach i hunain o'r enw cylchgrawn sy'n camio, yr enw yn Saesneg Camio House Journal. A fe gyhoeddwyd y cylchgrawn bach yma o 1938, tan i'r plant yn orfod byd nôl. Sorry, 37, tan i'r plant yn ôl yn 1939. A eto, chi'n gallu gweld cylchgrawn yn yn dod allan o'r Cartrefi a'r Llynedau, ond dim byd a dweud gwir mor unigryw a'r cylchgrawn yma o ran llais y plant sy'n cael ei ddangos yn cylchgrawn. Mae Cwl yn gofyn yn dechrau, a mae'n chi'n rhaid helpu dieithu sy'n cael eich beth. Saesneg a Sbaeneg unwaith y cylchgrawn yma, a mae Cwl i hunain sgwini Gymraeg yn gwybod. A mae'n sôn bod y bynnag yn rhaid i mynd yn gorau a ti ar ei dwy'r pêl-droed yn trwy'n cael croeso cynnes yn un o'r Cymru. Mae'r plant yn siarad, yn newyddiadau i'w mae'n byd. Wlad fe'r sawfer hon sy'n ei hamgylchynu ddechreuad. Rwy'n ar ddiolch i gael sy'n ei helpu ar yr adeg drist yma yn y plentyn arall. Mae gen i wedyn cydeirydd y Gwyllio'r Cartref yn sôn yn y basgiad sy'n byw yn hyn i ffyn ar farsir yn dymuned o'r llawer o bobl Cymru yn y rhagor Chymoedd. Fi dod yr elfen Gymraeg a byd mewn i'r cylchgrawn yma. Dwi'n gwybod chi'n gallu gweld rhaid yn un yma, sy'n dod o'r gwreiddiol yn ymwneud. Lluniau yn clonio unol. Oedd nhw wedi codi 2 geiniog yn un yma'r cylchgrawn yma, ac oedd nhw'n gweithio, yn eithaf o gyrraedd gwerthyn sy'n deud ar wir yn copi, ac yn dod allan bob mis yn 2 flynedd. A chi'n gallu gweld y dyluniau yn cloniau, mae'n dyluniau o fansfeidd, werin, yn sain eto, yn clymu mewn gyda rhai gyngherddau gorau a ddysgu'r yn gwneud. Yn teimlo bod yn rhywbeth oedd yn un penio. Mae rhai ohonyn nhw'n basged, mae rhai ohonyn nhw'n rhaid trafodiannol Sbaeneg hefyd. Os ych chi'n edrych ar rai cylchgronau eraill yn Brydain, mae hi bach yn wahanol y gweithlu. Dyma chi enghraifft o gartref arall. Chi'n gallu gweld, jyst bach yn rhai yn diwe. Chi'n meddwl? A dwi'n meddwl bod diolch yn mynd fan hyn i'r trafod ar Gwlad y Cartref i bod wedi annog plant i fod i ddefnyddio i cael ac i ddangos i sgiliau yn ffynnu. Ac i falle i trio delio mewn ffordd gyda beth yn wedi dioddau yn y rhyfel.
Mae yna lawer o waith wedi wneud ar y maes yma ar sut mae dyluniau'r plant wedi cael defnyddio yn ystod yr Rhyfel Cartref Sbaen, ond hefyd yn rhywbeth eraill, i ddelio gyda trauma plant yn adeilad Rhyfel. Dwi wedi gwir yna storiau'r plant a'r dyluniau'r plant nawr yn cael eu cynnwys o'r dystiolaeth yn edrych yn jyst o'r storiau. Heddiw. Yn y cychwyn yma, yn gystal y gynnwch chi y rhai fyd gwahanol yma, y gynnwch chi dansau gwerin, a chi'n gwybod dyluniau hardd, ond mae gynnwch chi wedyn dyluniau sy'n dod i byw o beth oedd y plant yma wedi dioddau. A chofiwch, i dal blwyddyn, just blwyddyn cyn yr ail flwyddyn, felly bydd hwn wedi bod falle tu allan y brofiad cymunedol fel yma. A'r gwerthiad y cychwyn yma mynd gyda cymunedol. Ni'n chi gweld, mae nifer o ddyluniau'r math yma, ni'n ffocysu'n arbennig ar awyrennau, a mae'n ni'n dweud wrthych chi, dyma'r tro cyntaf i awyrennau gael ei defnyddio ar gyfer y bomiau o'r lefel yma. Ond chi'n gallu gweld i'n gwneud waith gofod. Mae darluniau yn y cychwyn yn gysgrachu, chi'n gweld, yn rhai o'n unol, mae'n jyst yn dangos y lefel y boen, pan sy'n mynd i ddod. Nid eto byddwn ni'n sôn, bydd ffrindiwch chi darluniau tebyg yn dod o lefydd eraill. Dyma darluniau sy'n archif y blaid adur yr enghraifft o darluniau yn Sbaen. Chi'n gallu gweld y gael y rhaid yn wneud yn y cartrefi o'r Sbaen, yn rhaid cartrefi Sbaen yn ystod ar hyn. Wedi lliwio, chi'n gallu gweld y bomiau'n digwydd i'r ffratiad yna, ac eto y bomiau'n disgyn o'r dychod yn y tŵl. Ac mae'n ddiddorol ni i nawr yn weld bod nhw'n creu cardiau post i ddanfod yn codi arian. Ac bydd mae rhai rhaid wedi gwneud i ffordd yn ôl i Gymru. Mae rhai enghraifft yn dod o archif milwr, efallai yn ymladd gyda i gael rhyngwladol, a plant yn ddanfod rhai ôl, ac eto ydych chi'n gallu gweld yr un peth. Felly, dwi'n ddim jyst y plant sy'n dod yma o trefnu. Dyn ni'n gallu gweld yr un math o ddylunio yn dod o gartrefi eraill yn Sbaen. Mae'r lluniau yna'n dod o gardiau post, dath nôl gyda milwr o'r wlad yma. Ac ydych chi'n gallu gweld y neges o'r brigad rhyngwladol yna i godi arian. Ac yn ystodiau o ffilmwyr sy'n yn ymladd yn Sbaen yn dweud, a ddylwn ni fod yn danfon cardiau post nhw, fel bod y plant sydd gyda chi yn gartre yng Nghaerdydd yn gallu gweld bod nhw'n ymladd drostyn nhw. Un o'r pethau sy'n yn harw i'n darllen drwy'r cychwannau yw hanesion ofnadwy o drist am deuluo'r plant. Ond i'n sôn fel bydwr drwy drawn i fan hwn yn ôl. Ond wrth gwrs sydd wedi digwydd yn tad, wedi bod yn ymlaen, yn fam, wedi bod yn ffoi, ffraig, felly wedi bod mewn gwersyll, yn ffraig ddengach, yn banbata, beth milwr Sbaen yn gyda. Eto, yr un peth ddeholiaeth yma o'r lluniau, o'r drafodiadau, chwaraeon yn Sbaen, law yn llaw, gyda dyluniau byw iawn o'r ddifodiant. Mae'r plant yn sgwennu yn y siarad hefyd. O wyredau yn dod â bwyd, yn naw sy'n dod â'r armolaeth, yn nid ac nawd plant yn newid, menywod y ffwrdd yn dranes yn ei plentyn. Dristwch wedyn yn arall yn sôn colli bairiant a'i chwaer yn ffoadur yn Barcelona, wedyn yn ddwyddion yn dod o fomnaw i nas yma. Wy'r plentyn arall yn sôn ddim gallu ni ôl, a dyma beth o'n rhieni dweud wrthau, dristwch y braw. A wedyn i ddod yn sôn am y gêm pêl-droed y cynner yn erbyn sydd yn dydwyr yn un fawrddeg. Rhywbeth y triadau gyda bod cyfnod yn gwyd. Tywydd cwl wedyn y meddwl mynd a oedd wedi bod yn canolbwyntio'r cymoedd yma, ond yn meddwl falle ni'n sy'n bach yn bellach ac yn un o'r eich yn chyfryfyn. Dewch yn llun o'r ddeg oedd yn rhywbeth newydd sbon i bobl o'r llewy yn Cymru, a dwi yn teimlo yma dipyn bach dafod yn ei fwch yn yna, bod e'n mynd, chi'n gweld, allan i, a bod e'n wir yn mynd, ac i benedd y plant a bod yn dristwch yma, sydd ddim eto wedi cyrraedd nawr yn yna lle. Am 1939, mae'r brwydr yn Sbaen yn mynd i'r waith y gymoedd, gwir, dyn ni'n cyrraedd terfi y Rhyfel yn Ebrill 1939. Felly byddech chi'n meddwl, bydde nhw'n rhoi lan tipyn bach
chi'n gallu gweld bod diwedd yn dod, ond yw'n gwrthwyneb, ar lefel y cyngherdau ar gefnogaeth o'r ardal yma cynyddu. Mae'n cael chi'n gallu gweld, dyma jyst yn chwefro 1939, a wedyn y plant yn sôn yn y cylchgar am cynnyddau, bydd allan hanes am hynny, dangos sydd yn dod i barod, yn cael ei dillad, waith yn blogyn, waith, sôn o'n weld trefi gwahanol. Ac yn ymwneud bod o'i brodau eithrio yn ôl yn Sbaen, ac yn dod ac yn meddwl allan gwahanol a bwyd yn ôl bod yn ddim cyrraedd sy'n bwyd. Ond yn sôn sut o'n mwynhau canu gyda'i gilydd ac yn mynydd sy'n mynegu bod yn rhyfedd y ffeiddyniad i greu byd gwell yn y dyfodol, a phlant falle sy'n ddeall yn ei reidio yn y byd yn y ffewel. Mae'n ddiddorol hefyd sy'n nhw'n sôn am beth nhw'n gweld yn y trefi. Nhw'n dweud, o, dwi wedi gweld llawer o drefi fel Cysnewydd a Llansawer a nhw'n drefi glân iawn. A beth yn gweld i plant allan gyda'r teuluoedd, a dyna beth nhw'n golli. Mae cwl yn amlwg yn trial parhau i godi pontyn yma gyda'r rhwydwyd yn y ddiwylliant a gyfieithu rhaid i cynnig gweri o'r Gymraeg. Sy'n sôn o'r plant yn canu llawer yn Gymraeg, mewn canu hymadinadau, fel arfer yn wrth canu hynny, ond mewn sawl waith ioncol. Yn mis Mawrth 1939, chi'n gallu gweld bod cynnyddau yn cael ei hunain yn chwili, yn Herbert, yn Montecle, yn daeth i'r Gorllewin, yn Mynnoedd, yn Dydd, ac yn Brifysgol Caerdydd. Chi'n jyst yn rhaid un mis yna, mae'n dipyn o gefnogaeth i ofyn Marian, i o gymunedau oedd yn hunain yn dioddau o godi bod yn hunain ar y pryd. Ond dwi'n meddwl, ond gallu yna i barhau i godi arian dros gyfnod o 2 flynedd. Roedd hwnna'n digwydd heddi yn yr un graddau, oedd nhw'n gallu unieithu falle gyda y plant i hunain, ond hefyd falle y syniadau yma o'r asgellwydd bod creu bywyd newydd yn rhywbeth i newid tuag at yma. Bod dawnsio gwerin yr enghraifft, hefyd yn cyfnod y cyfnod. Mae'r plant yn sôn am bwysig cael ei dynnu am ei dawnsio yr enghraifft. Mae stori wedyn am sut oedd y plant wedi gwamsiadau ci bach. Iawn sy'n dweud ffyddlon. Ac oedd nhw'n stori yma hefyd yn chybod lle nhw'n poeni pan maen nhw'n cariadau yn gen hi, pan maen nhw'n mynd at daeth yn borth cael yn cyn drws. Ac chi'n gallu gweld yn hwnna gyda'r trauma yn plant i hun yn wedi dioddau lle. Mis Ebrill 1939, mae'r Rhyfel yn Sbaen yn dod i ben. Ond chi'n gallu gweld fel mae'r gefnogaeth yn parhau mewn ardal yma hyd yn oed o'r gyfnod mor anodd. Gyngherddau yn Rhysgan, yn y dynawd, yn bydd yn mor yn ysteg yn y darren, yn cael yn 30, jyst yn Ebrill 1939. Ond tipyn o trefniad yna fel bobl i ddod a cael ei arian yn y bryd. Yn mis Mai, bydd aeth yn neges bod yn rhaid i'r plant i'n adre, roedd y rhyfel wedi dod i ben. Wrth gwrs, ar y cyfan sy'n dweud bod rhieni y plant wedi bod yn ymladd ar yr ochr nath golli. Felly, roedd mynd yn ôl yna, hyd yn oed yn fwy peryglus byth yn y ddyled wedi bod yn ystod gyda'r rhyfel a cwl yn ysgrifennu. Pa fe allan yn ffydd yn osgau yn hwnna'n rhaid yn gallu. Bydd bwyd eich mamad eto yn fawr i bri, ffwrdd yn rhaid i fawr dros y chwi. Eto, optimistedd yna drwy'r bopeth, y byddai dwi'n gwell i ddod. A dwi'n meddwl bod yna dal i fod yn rhan o'r weithgaredd ar y pryd. Ond y jyst o fod y bydd rhaid i'n plant i fynd adre. Yn y diwedd, mis Mai, roedd 17 y plant nôl. Ac yn gweddill, mae hwn hefyd yn wahanol, os chi'n edrych ar ein cartrefi eraill bod y plant wedi cael sefyll. Dwi'n ddim yn cael sefyll yn yr adeilad, mae angen hwnna nawr ar gyfer gweithgaredd paratoi at y rhyfel sydd yn dod yn fwy agos. Ond mae'n cael mynd i gartref arall. A mae'r gyflogwyr yn gofyn deilio felly dros yr haf a byddwn nhw'n cymryd plant yn wythnos o enghraifft.
ac nhw'n trefnu gwersyll am yr afon. Lle mae'r plant yn byw yn gwersyll ar y traeth ac yn canu yn cyngerdd bob nos. Mae'n un stori fan hyn o awyrennau yn ymarfer dros traeth yn yr afon, yn amlwg yn paratoi nawr bod y sylwion yn Rhyfel yn datblygu. Maen nhw'n ysgrifennu ac yn cofio am yr awyrennau ni yn Gymru. Ac mae'n un ferch yn arbennig yn sôn, a mae'n rhoi'r stori yma, yn dweud, dwi'n cofio'r awyrennau yn dod, a mae'n sôn am golli ffrind, merchdyn yn oed yn cael lladd. Ac mae'n hyd yn oed 2 flynedd yn ôl bod yn yr ardal, maen nhw'n siarad mor glir yn y gylchgar yma. Ac yn amlwg mae'r ystod wedi gadael iddyn nhw i wneud hynny. A dyma i ferch ysgrifennu, dwi wedi cyfieithu. Dych chi ddim yn swyddoli yn ffyn Rhyfel, ond y diwylliant arall wedi gweld yn agos beth yw'n Rhyfel, wedi teimlo beth yw'n profiad gydnaeth. Dwi'n dweud wrthi yn ar y ddechrau neu tan Rhyfel, ond i baich bod ar golli'ch blant yn gwir eich godyr, gweld y striwio eich cartrefi sy'n gasio cynnwys y chwysymdreth i weithwyr. Mae'n pethau bydde ysych chi'n byw yn yr ardal y band i darllen hwnna, beth byddech chi wedi teimlo amdano, byddech chi wedi canu cloch gyda chi, byddech chi'n gallu ymdeimlo gyda hyn yn digwydd. Eto, mae'r cychwyn yn parhau gyda'r celf, ffordd sy'n wedi trwyddyn nhw, bydd draffig gyda'r sgriau, wirioneddol, ddwys. Erbyn mis Hydref 1909, mae'n amlwg nawr, fel chi'n rhaid yn ymwneud yn adre neu adeg cartre. Ac dweud y gwir, mae'r plant nawr yn ymwneud mwy gyda gymdeithas yn Chymoedd. Maen nhw yn cynghori beth yw'r ffordd gorau i adeiladu ffosib er enghraifft, neu sydd i cyfannau rhag comiau er enghraifft. A mae darllen hwnna yn wneud cyfarfod y plant ar yn saith a deuddeg o greudd yno. Erbyn mis Tachwedd felly 1939, mae'r plant yn gofyn yn symud i diri yma. Mae rhai ohonyn nhw yn sefyll yn gartrefi yn Nghymru. Ond yn Harry, dyma'r gawr y rhyfel olaf, a maen nhw'n gadael ar y gofyn cyntaf allan o gwmpas y cartre. Ond mae'r gawr yn edrych yn harf y diwedd, yn edrych fel tîm sy'n ei tî. Yn edrych fel sy'n nhw'n ddim yn edrych o ddioddeffaint. Dwi'n meddwl y gwahaniaeth yna rhwng y ddau fath o fan hyn yn wneud, yn wneud y tristwch yn fwy amlwg falle. A nhw'n siarad am diwedd gynnyddol gyda hyn. A beth sy'n, dwi'n meddwl, yn docynnonus yn stori yma yw, dyn ni'n gwybod nawr, ffedrwch yn ôl ar 1939, nad gwella nath y sefyllfa, bod sefyllfa wedi gweithredu i yn wlad yma, ond hefyd i benodol i stori. Oedd ni'n adre i wlad, oedd fan ffynnu oedd gen nhw sefyllfa economaidd wlad yn diffrifol. A fydde hwnna ddim yn gwella am o leihad un yn yr arall. Felly, ni'n gwybod beth yn unig yr holl ddioddefau teuluon, dyn ni'n gwybod bod ni'n ôl i gyfnod o boen pellach. Felly, i fi yn edrych trwy weithgaredd yma'r lleol, chas gyngherddau a gemau pêl-droed a rheswm amdani o adroddiad yn plant sydd yn ymateb i'r gyngherddau. Dych chi yn cael taro yn lefel ymrwymiad gymdeithas civic i'r achos yma. Ymrwymiad os ydych chi'n benodol, Ffederasiwn Gymoedd, cymdeithasau gymoedd a llafur yn enghraifft. Ond hefyd cymunedau bach lleol, oedd yn fodlon dod allan, gefnogi, talu yn i'r cyngerdd yma, talu am y cyrchgonau bach, codi arian, o dwygeiniau ar y tro. Ond mae'n lot o arian yn erbyn o'n. A'r syniad o'n chi'n neud yma yn fyw bach o blant, o wlad ystod, chi'n rili'n gwybod llawer yn dal yn gallen. A dwi'n meddwl hefyd bod i fi sy'n haru i wrthgymharu hanes caneuon a chartrefi arall, yw falle lefel y diwylliant Cymraeg yn hwn hefyd, y gefnogaeth sydd wedi bod trwy arbenu creion Cymraeg, i ddysgu nhw i'r plant, ond hefyd i
eisiau defnyddio diwylliant fel rhyw fath o bontio. Dwi'n meddwl bod cwl hyd yn oed yn un achlysur yn siŵr cael y blant i ddysgu'r un yr Eisteddfod yn enghraifft. Ond ie, y gallu yna gan ddiwylliant falle i bontio cymunedau gwahanol. Felly i esgyn lloches a chefnogaeth ond hefyd i ddefnyddio diwylliant. A ie, dyna byddwn ni'n hoffi gwybod os ydych rhywun a ystyried. Mae yna lawer o waith wedi wneud, ond yn dueddol o fod mewn rhifau gwahanol dros y wlad, rhai mewn prifysgolion mewn gymunedau lleol, cefnogaethau lleol mewn gymoedd, a byddwn ni'n mwynhau gwybod os bobl yr ardal yna yn cofio am rhywun sy'n nesyn dwi'n clywed rhywbeth yn lleol amdano, byddwn ni'n gallu cynnau nhw at ei gilydd. Achos er y llawer wedi dweud, roedd yna lot o ddyn mwy i ddweud eto. Felly, diolch yn fawr iawn.